Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak i ngei le maw. Tuni in ah bang thu gensuk ding hiam cih leh USA gam le Iran gamte i buaina, tua a kikap kik ziahziah nau gen ding hang a, tua ciangin ah Iran te in ah bang thu gen mate, tua ciangin ah US kumpi in ah a thu khel sawm maw khel sawm lo, tua gen ding hang a, tua ciangin ah Iran ten US te a muh ziau a genna tua ngaisuk ding hang a, tua ciangin ah Pu Trump in ah Iran te a muh dan a genna zong themcik khat ngai ding hang a, tua ciangin ah Israel te in ah thu pulakna khat hong nei kik in ah tua vai, Iran te hong vauna vai gen ding hang a, tua ciangin ah Russia le Ukraine te zong, Russia ten Ukraine te pen nasia takin a kap in ah Ukraine te pen tu in ah a buai mahmah dinmun ah om ta hi cih gen ding hang a, Ukraine ten bangci dia a gen khol lo hangin ah amau sungah buaina lianpi tu laitak om hi cihte ahi zongin ah banban in ah gensuk ding hi hang. Awle, KT channel subscribe a na mek nai lo na hih khak zenzen leh subscribe na na mek lecin, tua hi leh video ka ten hunhun a nang na mu pah lianlian ding hi ci. Tua dingin all ah na koih aw maw. Tua ciangin ah share te pawl, comment te pawl pen na kizawh leh na na mek lecin hoih ding hi. Awle, i thu ah lut suk ni in ah, a ni a kha bel ahih leh a tungah zong tuangsak ing in ah, ahi hang a thei nuam, a inn man lote dingin ah tuni pen ni 20, a kal in ah nipi khuavak ni hi maw. In ah kha 7 kha 2026 kum hi maw. Le, i thu ah lut suk pah ziahziah mai ni aw. I thu ah pen i lut dih takte i thulu gawngsinpi ding pen bang hiam cih leh US le Iran te vai ahi hi. Tua hi in ah khatna lut suk le hang, US le Iran te i theihsa hi mate, a kikapkapna uh i theihsa i zaksa hi. Tua hi mah bangin ah i zaksa lo deuh ahi zongin ah a thu tuampi khat deuh cih zong pawlkhat hong om thei mai ding ahih ciangin ah tua dan gen kei ni in ah kikapna pen khan toto mawk uh ahi ve maw. In ah nung in ah i gen in ah Pu Trump in ah khawl ding lampang thu gen pian dan in ah gen ngei hang. Ahi zongin ah tu in ah bang thu hong gen hiam cihte mate. In ah US in ah bangbang ahi zongin ah limkap lua mahmah ahi ve. Limkap lua mahmah in ah i Iran te pen zawm mahmah ta hi leh kilawm ahi ve maw. Tua bek tham lo in ah khuapi sung khawng a meiphual munpite khawng ahi zongin ah a tuamtuam na limkap lua mahmah ahih manin ah bang piang hiam cih leh tu in ah Iran gam ah sang zong kikah thei nawn lo hi ci uh ahi ve. Sang zong kikah thei nawn lo. Tua ciangin ah zum zong pen pongman taka kah theih om nawn lo. Tua ahih manin ah Iran gam pen buai cih takin buai. Tua bek tham lo in ah mei la ngah lo ci uh. Phone zang ding le phone tuan kul tuan nading om lo hi pah phot. Buai cih taka buai uh maw. In ah tua ciangin ah a lampite uh kisia. Tua ciangin ah khuasung vak ding hi leh, ahih kei leh van khat peuhpeuh lei ding hi leh van man tam man maw. Buai cih takin ah tu laitakin ah Iran lamte pen buai mahmah uh hi cih thuthang om hi. Tua ciangin ah US te i galkapte ci ni. Tuate zong pen Ukraine te, hi Iran lamte in ah a na kap gawp na lak vua a si zong om tuak in ah tu ciangciang pen zong zong lai uh hi in ah ahi hang mu nai lo pawlkhat om hi leh kilawm maw. Tua ciangin ah nihna lut suk pak le hang, Iran ten zong bang ciang na thuak hithiat lo in ah na thuak kik giapgiap mawk ahi ve. I gengensa mah bangin ah mun tuamtuam a om Israel, US galkapte maw. Tua pen amau Iran te in ah nop taksa na na kap mawk ahi ve. Nop taksa na na kap ziahziah uh ahih ciang a tua kapna lak panin ah USA galkapte zong pen pawlkhat a si dan in ah amau gen uh hi maw. In ah a si dan in gen in ah amau genna bel ahih leh US te i zat denden ahi drone te mahmah uh zong pen zaval bang ka kapkhia uh hi ci se ve maw. In ah ahi hang a hih pen US lampang panin ah i galvan lengte i drone teng kapsiatsak ziahziah cih dan bel thu pulak nam kei. In ah khat khawng kap in ah kia in ah tua pen za a ci tam, tua zong hi thei, tua zong hi lo thei veve. In ah koi i thugen man zaw ding cih pen tel om lo. Ahi hang a US i cih pen nu pen pa pen dinmun a leitung bup ah a ki-en hi mawk ahih ciang a, a man kei phial zong ama lamin bel lek zaw pian den zel ahi ve maw. Tua khat hi in ah US te zong pen amau zong hih kidona pen nuam taka ahi ziahziah bel na hi tuan sam lo. Amau zong pen sum tampi bei mah, tuate amau lam zong in ah siatna mah. Piante a vanleng tawh kap mah ta leh a vanleng lengte bel ciah kik in a hua a kim nai a a om khinsa galkapten thuak maw. Tua hi in ah kidona cih pen a metna bel a om leh zong lian mahmah ven cin maw. leitang vai khawngin gam zong kiluh kila zo ven cin. Ahi hangin ah hih ci ngaihsut pak leng bel metna tam kei ci ni maw, sihna tam zaw maw. Tua ciangin ah thumna lutsuk pah tengteng ziau ni in ah Pu Trump, US kumpipa Pu Trump, Pu Donald Trump in ah a thu hong gen kikna, a thugen pen kibang to cetcet lai ve. Tuate dan le kibang to tangtang lai maw. In ah bang hiam a gen cih ciangin ah Iran te in ah kido ding a ut kei vua, hih kidona khawl ding a ut vua le nuclear pen ka bawl kei ding uh hi ci peuh le a kikhawl ding hi lel hi. Ahi zongin ah Iran te nuclear ka bawl kei ding uh hi a cih theih masiah dong pen hih kidona pen khawl lo ding hi. US kumpi le US i ngaihsutna pen tua hi ci ngeu mawk ahi ve maw. Tua hi in ah bangbang ahi zongin ah kidona khawl ding i deih le bel nuclear bawl pen Iran te bel a khawl a kul ding hi mai ve. Khawl tuan kei nung a cih teitei le bel hih kidona pen lian zaw thei ding a, a lian zaw kei phial zong kidona pen veng nawn lo ding cih dan khat hong suak ding hi. Sih le sih cih mah a, a kido tangtang uh a kul ding hong suak ahih ciang maw. Tua ciangin ah Iran lamten lah a sawmsa khat uh lah bangci dia nungkik sawm lo veve maw. Amau zong lah US pen na na kihta lo petmah lo zel kawikawi ahih cianga, en i zak cianga a zawm lo kei ding le a hua ci kei ding dana i zak hanga amah taktak na tua ci pha lo zel ahi kha tam cih khat om maw. Amau zong letmiak nuam tuan lo, a khut uh lama ki-ap nuam tuan sam lo mawte. Hi in ah amau zong pen gam lian mahmah khat ahih cianga lungsim uh pen khauh veve na ciang khat zong om hi kha ding ahi ve maw. Tua hi in ah hih thute i ngaihsut kawm bilbial tak ciangin ah Pu Trump in bangci gen hiam cih leh, kihona zong pen a lemnak a le a ut ding nak vua le kihona zong kinei thei ding hi ci ahi ve. Kiho kawmkawm dingin kikap kawmkawm ding. Lungkimna ngah ciang kikapna bel khawl lel ding. Tua dan lai maw. Tua hi in ah kiho kawmkawm ding ci lel hi. Hih tawh kisai in ah lina lutsuk le hang Iran te in ah bang gen hiam cih leh, Iran te in ah US te in ah bangci dia kiho kawmkawm ding cih pen a gen uh pen muantak peuhmah lo hi. Muantak lo lua hi US te pen ci mawk ahi ve. Mawk peuhmah. In ah a makaite uh in ah, Iran makaite in ah US te pen a muantak ahih ding vua le bel kihona zong phamawh ka sa kei uh hi. Kilemna zong bawl ding phamawh ka sa kei uh hi. Ahi hangin ah gam khat palai bangin ah kumpite in amau aitang bang sawlin kiho lemna va bawl in ah tua khempeuh pen ka lungkim kei ci-a kumpi pan phiat ziau nam, ahih kei leh tua kiho tangtangna thute bangmah man tuan ngei lo a, kihona lai ahi zongin thu ahi zongin ah bangmah khiatna nei ngei mahmah lo ahih manin ah ko bel muang zo kei ung ci mawk ahi ve maw. Ko bel ka muang zo kei uh hi. Hi ta mah leh kiho ding a cih vua ahih leh bel ko bel kiho ding pen nial kei ung ci bilbel. A mang tuan lo ding ahi phial uh zong a kikapna them bang dai tuam ding ahi ci a cih tawh hi lo dia. Tua pen kiho a cih vua leh zong ka nial tuan kei uh hi. Kido zong ka nial tuan kei uh hi. Kiho zong ka nial tuan kei uh hi a ci ahi ve. Kido leh zong Iran ten pen phamawh sa lo lo dan ahi ve maw. Tua ciangin ah kido kei leh zong phamawh sa lo, kido leh zong phamawh sa lo dan khat a Iran te pen hong pau pian ningneng se ve. In amau i gen dan hi leh pen amau pen a zozo dan a kigen den uh hi maw Iran te pen. US te pen hong kuanna uh vanleng tawh a datsi tawh le a bom khiat teng uh i tuat ciangin ah amau a pen dollar teng 1 a bei leh ei a pen dollar 10,000 kan bei lo ding hi. Tua hi mah bangin ah ei pen a gualzo zawte hi hang. Tua banah en zong amau a tampi tak i suksiat om hi. Cih dan lai-a maw. Tua dan lai-a pen gen le luai ve amau pen tua zahpi a patau lo lawmlawm lo mai mai mawk ahi ve maw. Ei upmawh zah in ah na na buai pen mah lo lo mai uh ahi ve. Tua ciangin ah hih kiho kik nading a om phial leh zong khiatna a nei hiam tang hen cih maw. Tua bel gen uh. In ah tua dan a US te in ah tunglam pan a bom khia in vanleng tawh kap in ah tua dan a ahih ziahziah laitak a Iran te zong kamsiat thuah nih tung mawk in ah tua pen bang hiam cih leh zinlinna na om mawk e amau gam sungah maw. Zinling ziahziah in ah inn puk ziahziah dan ahi ve. In tua zinlinna bel ahih leh a si tu ciangciang pen kithei lian nai lo maw. Kithei lian nai lo in ah Iran kumpite in ah bang ci hiam cih leh tu in ah zinlinna mun ah US lampang pan a thunei makaite le nasem dingte manlang takin kipuak ziahziah hi, ci in ah a gam uh a ngeina dan a pai dan mah a thupulakna khong nei ahi ve maw. In US in kap in a buai mahmah dingte vaihawm thei nawn kenteh cih bang dan a i ngaihsut leh na na hi gai sam lo maw ta. In ah a si zong om ding a, a liam zong honkhat bel om ding hi cih pen Lamethuai ci ni maw. Tua ciangin ah Pu Trump in ah bang ci hiam cih leh Iran te bel bangbang zongin ah a huih bek uh a ciak hi in ah amau bangmah hi nawn lo hi. Bangmah laktak om nawn lo. A gam sung uh zong dal zo nawn lo pi ci hi ve. In ah bang dan a tua dan ang gen hiam cih leh amau US te pen bang ci dia a galvan leng uh tawh leng in ah Iran te i gam sungah a ut utna uh bom va khia thei maw. A ut utna uh bom va lawhcing taka va khia thei ahih ciangin Pu Trump in a gen hi. Iran te pen bangmah hi nawn lo hi. Amau kidalna zong nei zo nawn lo pi. En i ut dandan a kikap hi ta ahih ciangin ah amau pen hong let miau leh a hoih mahmah ding hi a ci nuam ahi ve. Ahi hanga Iran te lampang pana van lam ka dal zawh loh hangin ah ka missile te uh dal zo tuan kei uh te cih dan lai a tai le bel tua thu khat ven cin maw. In ahi zongin ah a thuak zaw le a gen thei zaw bel Iran hi limlim mate. I theihsa bek hi, i theihsa tek hi. Tua hi in ah tu ciangciang pen US i gamtat dan pen amah pen tunglam tawh gamtang maw. Amah a tazeih mahmah uh zong muvanlai ciangah tunglam pen a ku mahmah, tunglam pen limzat mahmah hi ve. Tua ciangin ah hih a galte uh ci ni, a langte uh Iran te leuleu ciangah vanleng cih dan khong tam zat lo leuleu in amau pen missile cih le drone cih ciang maw. Tua dan khong limzat mahmah leuleu in ah ahi hang tuate zong na lo deuh cih dan bel hi tuan lo maw. Vanleng i puak zawh ciacia khong mah zong a pua thei om mawk veve ciang maw. Drone i cihte khong zong amah vanleng a gol hanga a golpi tak bem cia khat a pua kei kuai cih bang hi lo in ah phei ciacia khong tampi tak pua cih khong mah ta, pum ciacia tampi tak pua cih dan khong hi in ah tua drone ten zong pum ciacia khat khong mah a pua zo cih khong mate tua dan khong na na om ahih cianga lei a tuksuk cianga a tutna sa bel vut le vai mah a suak pah phengphang veve cianga maw. Tua cianga lauhuai veve, Iran te zong pen upmawh sanga khauh veve. Tua cianga la US la leitung a dia kimuang pen khat ahih cianga na dawi tuan lo maw. In ah i tegel kikal zong pen bang tan vei hong sawt diam. Tu in ah Russia le Ukraine zong pen ngaihsun pak le cun kum 5 bang sawt ta hi ve maw. Tun hih US le Iran zong pen kidona om takte sihna manna ngom in tua cianga gentehna in a mangte le a hua mivomte cih dana kidona khong tua dana lungsim a na la a kawma om ahih cianga a sawtna kihuasuak ahih ciang vua kilem ding haksa maw. Kilem ding haksa ahih cianga bangci kilem lo na na kidodo kidodo hi mai maw. Kido suak tan, kido mual suak cih dan hong suak ding ahi ve. Tua ahih cianga tu in ah a kidona uh pen Iran te in ah missile zang, US ten vanleng zang mate. In ah sim cih tak mah a kisim ngiatngiat uh bel hi photphot maw, sihna manna bel a lang a lang a om hi cih ciangah tua ciangah khiaktan pak ni in ah. In i gen nop lai in ah Israel te hong paukhia hi maw. A gukna Israel te hong paukhia in ah Israel ten bang ci hiam cih leh hih kidona ah, gam nih kidona ah US te le Iran te kidona hangin ah ko lamah thautang len peuhmah le ko kiang lamah bang hang hiam a hang tuamtuam tawh thautang tuk le pen thaneih zah in ah kong kap pah ding uh hi. Ci mawk ahi ve maw. In ah tua pen kuan ci hiam cih leh Israel kumpi lamte in ah a gen uh hi maw. Bang hanga hih dana pau pahpah uh hiam i cih tak ciangin ah amau hih Iran te le a uino khawite in ah USA pen zong kap ngam veve ding hi napi in, a mi le sate zong kap ngam veve napi in, ahi hanga US i lawm mahmah Israel te pen deihtak kap ek zanzan thei ve mah maw. Tua ciang zong la nai maw. A thautangte la ban zaw. Tua cianga la neu zaw i cianga mai ngap zaw. Tua i cianga USA tunga a heh mahmah uh cianga Israel kap gawp tua dana a lang a ki-uk khempeuh pana kap huan thei zanzan ahih cianga tua hanga Israel in zong a paiziau khat uh thei khin lua lel ahih cianga tu in ah US in no gam hong kap in ah ko kihel lo. Tua kawmkal ah ko lam a thautang lengsak a hong kap gawp na hih zenzen vua le pen, hong kap ngeingei vua le pen no lamah ka thautang hong leng ding a, ka that neih zah un hong kap ta ding hi ung, ci mawk ahi ve. Tuma kapte zong pen khauh pai mahmah in bang Gaza bang bel vut le vai a suak hi ven maw, i muh tek hi ven. Tua zah pen kap taktak a kici nai lo hi ve. Tun a kikap khak le pen thaneih zah kap ding ci pen tua zah bangzah hiam khat tawh kap ding cihna hi ta hi cianga ol tuan lo veve mai ding ahi maw. Tua hi in tua ciangin ah kap taktak ding maw, kap taktak lo ding bel thei khang. Iran ten a upmawh kei vua le na na san le maw, a thuk takpi diam. In nainganzi cih pen thuk takpi zong hi thei, thuk takpi lo zong hi thei. A ianga kivau kholhna maw, hong kap kei un kicihna zong hi thei maw. Hi na bangbang ahi zonga pen a kap nak vua le bel Israel in bel thuk hamtang ding hi mawk ahih cianga tua khat pen ngaihsut huai pian mate. Buaina pen hong lianto semsem ding hi zel ahih ciang maw. Tua ciangin ah Iran ten bel ahih leh direct in a kap ngam dingin a ki-um mawh lo maw. Amah uino khawi hau lo lel ahih cianga, Hamas te kiangah no kap vo, Houthi te kiangah no kap vo, mate Hezbollah te kiangah no kap vo, tua dana pen sawl lel kha ding hi ci-in a um mawh zong om maw. Aw le hih video a sau luat ma in a Russia le Ukraine vai gen suk pak ni maw. Russia le Ukraine vai tawh kisai in a kum den in a gensa mah bang kum 5 kido ta uh. Hih kum 5 sungah kua zaw met zaw koi zaw na teel diam cih ding om khol lo ahi ve. Koi zaw teel ding om khol lo. Buai cih taka buai. Thau vui thau tangah sum tampi bei, mipi gen thei. Tua ciangah gal tai hi lai maw. Ina kum 5 sawt ta, ngaihsun leng naupang piang cil khat sang kah thei hi ta. Tua ciangah piang khinsate kum 2 kum 3 te tei ta. Tua ciangah tua dana kum 10 bang kum 20 bang om leh tua galtai teng pen a gam vua zong ciah kik nuam nawn lo kha mai thei maw. Amau i taitaina zong, bangci dia gam mi a suah thei vua le suaksuak nuam mai ding ahi ve maw. Tua hi na kidona i cih pen poi mahmah e maw. Tua hi na kilemna cih pen haksa lua kido khit ciang. Russia te in a Ukraine te pen nung deuh mahmah in a nasia taka na na kap gawp ahi ve. Nasia taka na na kap gawp mawk in a, mi khat si in a inn kicimte sung panin a mi li bel kihonkhia hi kici maw. Kihonkhia thei in a, nuam mahmah uh ci ni. Tua ciangin a Ukraine ah pen zong pen mipi lungkim lohna om mawk e. Ukraine ah maw, Russia lo zaw ah. Tua hi na bang hanga lungkim lo uh hiam cih pen thulian mahmah khat na om in a. Amau i Ukraine i kumpipa pen Zelensky kici in a. Tua Zelensky in a nung deuh mahmah pen a wanzi chohte maw. Wanzi te pen siksawi ahi ve. Siksawi i cih ciangin a pawlkhat khawlsak in pawlkhat lathak in tua dana, a hih gawp pawlkhat om ahi ve. Tua ciangah tuate lakah tuma a galkap bupa uh pen, galkap makaipi a koih nawn lo in a, tua hanga a mipite un bangci hiam cih leh tua ciangciang a pen Russia te in a hong do zo nawn lo mahmah ta a, thahat mahmah ta hi a, i galkap makaipipa hong makaihna pen hoih mahmah hi mah na ven. Hi mah ta se leh tu in a kumpipan a laih ek mawk pen ci in a na na sakpih mawk uh e mau maw. Na na sakpih in a ka laisai hi peuhmah pen Zelensky khial taktak ei ci in a, tua hanga lungkim lohna pen Zelensky i kumpi sepna gam Ukraine gam sungah buaina lianpi om mawk ahi ve. Tua hi cianga gal kido kawmkawm in amau buai lai leh vai kuang het lo ve maw. Veve ah. Tua hi cianga kipumkhatna in a gualzawhna hi a, kipumkhat theihna dingin kithutuak kisam hi. Kithutuak leng kipumkhat ding haksa lo a, kipumkhat leng gualzawh ding haksa lo hi. Idea. Tua hi mah bangin a Ukraine te zong pen a hi cihcih vua, thu le la a hauh tohtoh vua le bel Russia pen nuam khinkhian dingin a, a sawtna ciah a deih ngah a lel ding ahi ve maw Russia ten. Russia ten a deih uh ngah a lel ding hi. Tua hi cianga a deih uh a ngah lohna dinga bang kisam, a langlamte Ukraine te pen a hat mahmah uh kul ahi ve. Ina, a gen laina vua pen bang cih leh gen lai hiam cih leh, hih Ukraine te na tuma in a Russia gam khuapi zong pen va kap gawp ngei ve. Va kap gawp ngei in a tua dana, missile ahi zongin drone ahi zongin a tampi tak tawh lut ziahziah sak ngei hi. Ahi zongin a amau pen a neih zahzah uh tawh kap mawk ahih manin a tu in a, tua dana kap gawp nading nei nawn lo hi ci. Nei nawn lo in a tua bek tham lo a, drone hong leng ahi zongin mataw, tua ciangin a missile hong leng ahi zongin a tuate pen a dal nading nangawn uh zong nei lo hi ci mawk ahi ve. Tua hi cianga vaisah lo ding e, gal kidona gam khat le gam khat kidona bel a puak thaute uh, a AK te cih ciangciang pen lem lo e maw. Thau tangpi, thau tangpi pian mah, missile pian mah, drone pian mah, deihtaka nasiataka, gal bangci dia gal omna lamah a lot phei ziahziah phot mateng vua pen mipi pai pah mawk leh, a langlamte pen singkhaw bawk tawi bek ding na hi lo mawk in a tawi kibang thau tektek hi mawk ahih cianga tua pen mawk pai phei muahmuah ngam ci zong hi lo a, heh laitak hi ta hang cia mawk din phei a, thau mawk lot gawp zong a lem ding hi tuan lo in a, lawmten, nui hithiatsa kawng ang khut phei dingin kilumlet kei ding hi pah ahih cianga maw. Tua ahih cianga bangbang ahi zongin a kithutuahna a om kei le pen gualzawhna om lo ding ahih manin a, Ukraine te zong pen a kithutuah ding uh pen nakpi takin a thupi mahmah, thupi mahmah kha ding hi. Tua ciangin a amau lampang panin a, bangci dia thauvui thautang zong kicing nawn lo ahi phial zongin a huh ding pen om lele a kithutuah nak vua le maw. Tua ciah innkuan khat pen a kithutuak diamdiam khat a gen thei zong a huh ding thanop huai hi. A yang kithutuak lo, khat zu dawn a vakvak ding, khat in na semsem ding gen thei mahmah innkuan pen a huh dingte zong thadah huai lua mate. Tua dan mah banga Ukraine te zong pen kithutuak taka a om vua a do khop nak vua le pen a huh ding pen France te a kipan inah mate piantit i cih Kawlten piantit cih piantit te US te ahi zong inah Japan te zah a tuamtuam inah huh ngei ngai lel ding ahi ve maw. Inah huh lo ding uh hi. Ahi zong inah amau pen huh takin om uh hiam, om lo uh hiam? Tua in bel thu tampi tak, thu tampi tak bel sai mahmah ding hi. Awle, a tawpna ding inah bang gen nuam i hiam cih leh Ukraine ten a genna pen bangci gen hiam cih leh missile tawh hong kap uh inah, hih Russia ten missile tawh nasia taka hong kap uh inah, tua hang inah kidal man lo hi, siatna tung hi ci inah a gen om inah, ahi hanga Russia te lam inah a gen uh ciang inah missile tawh kap lo inah drone tawh, drone zaval bang tawh leng phei a a kap uh hi ci. Inah gen dan kibang lo hi. A bangbang ahi zong inah inn kicim om, mi a si om, mate, a si om, a liam om, hotkhiat zong nei bilbel. Tua mah bang inah bangbanga drone tawh kap ahi zongin, missile tawh kap ahi zong dal zo lo hi photphot ta ahi cianga amau gamah buaina om maw, siatna lianpi a tung hi photphot ahi cianga bangbang ahi zong inah hih i leitung i tenna gam leitung pen kidona lam bekbekah kitai pian ta mawk inah i khuahun dan khat i et ciang inah, tua ahih man inah hoih nawn hethet lo ahih man inah hih news i ngaih kawmkawm mah inah Pasian thu, Pasian mah phawk ni maw guai. Leitung vantung a bawl Pasian thakhat thu inah mi siangthote la inah hong kumsuk ling hileh, ahih kei vanlai zang ciang dongah hong pai dingin pengkul hong mut ding inah hong pito ding hileh, tua lakah na pa kei peuhmah le maw, na pa kei peuhmah le na kisik dan ding pen nang a ding inah hun a tawp hi ta hi. Tua tengah mi siangtho laktohna na pa kei zenzen le, ngawngtanna tawh vangam ka tung nuam e cihte pen ei Gentile te a ding inah hi nawn lo hi. Israel minamte a ding bek hi ta ahih man inah ei a ding inah tu laitaka i hun zat hehpihna hun bek ahih manin leitung a genthei a vangamah genthei taka hell gam khawngah i om liuleu khak ding pen dahhuai lua ahih man inah deihsakna tak tawh news hi mah ta se leh Pasian thu tawh zong a khup hi hang. Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen.